Como sus principales aliados en el sostenimiento de los rendimientos productivos a pesar de las sequías tan comunes entre los meses de diciembre a abril en el municipio de Villanueva Guajira, considera Luis Peralta a los árboles. Asegura que las zonas boscosas que existen en su predio disminuyen hasta en 15 grados la temperatura ambiental de su hato. Y cometemos el error de acabar en los bosques por tener más pasto, de los cuales que el pasto solamente lo tenemos en épocas de invierno y en época de verano pues eso escasea. Aquí tengo muchas zonas boscosas, en las cuales la más grande, una de las más grandes que tengo es de aproximadamente 5 hectáreas. ¿Sí? Esa zona es una zona donde la temperatura baja mucho. En esta época de que aquí en esta zona las temperaturas son de 40 a 42 grados, en esas zonas baja mucho, baja a temperaturas a 30, 27, ¿sí? Es un aire acondicionado pues, natural que tenemos ahí. Trabajar de la mano del medio ambiente desde ese punto de vista ha sido muy ventajoso para estos ganados y la naturaleza es muy sabia y entre más bosques para esos tiempos de crisis pues nos va a favorecer. Indica el propietario de la finca Villa del Sol que los árboles inciden directamente sobre los rendimientos de leche y carne en sus animales, no dejándolos disminuir, especialmente durante las épocas críticas. La carga animal está en 3 cabezas por hectárea. Sí, si le hacemos un pesaje de leche son vacas promedio de 8 litros. Si hacemos el trabajo completo con la producción de carne, obviamente vamos a tener desteto de 10 meses, por lo menos de 240 kilos, 280 kilos, dependiendo pues el alto manejo que la madre le aporte a su hijo. Mientras muchos ganaderos de la zona tienen que suplementar durante las temporadas de sequía, Luis asegura que sus animales viven estrictamente de pasto, agua y sal y ocasionalmente les suministra palmiste o semillas de algodón, especialmente a las vacas previas a inseminar, que necesitan obviamente una mejor condición corporal. Los trabajos frecuentes de la finca comprenden sembrar árboles y administrar los que ya están. Aquí la finca la tenemos toda dividida con cerca eléctrica. Tenemos aproximadamente potreros promedios de 1 hectárea, de media hectárea, de 2 hectáreas máximo. ¿Sí? Todo está dividido. Pues en las épocas de invierno aprovechamos pues, el sistema de rotación y contamos con buenas pasturas acá. En épocas de verano, que es que aquí contamos con mucha arbolización de algarrobillo, sí, el conocido campano, contamos con guásimo, contamos con trupilla. Y pues en el tema crítico, en el tema de verano, pues la naturaleza es muy sabia y nos brinda pues esa ventaja de que los animales aprovechen esa cosecha de frutos. Acá los bosques son considerados también como banco de proteína, al igual que los árboles, los forrajes también requieren de administración. Aquí lo que predomina es el ángrito y la quicuyina y hemos sembrado pastos guinea como Tanzania y Mombasa. En época de invierno aquí son abundantes. Yo tengo 10 años aproximadamente que no fumigo, ¿sí? Solamente hago mantenimiento cuando requiero de guadañas y pues obviamente pues retiro lo que no necesito, pero la arbolización que me crece acá en este medio, obviamente la selecciono, elijo y la voy dejando, ¿sí? El ganado pues se va a sentir confortable, ¿sí? Y va a tener un mejor manejo. El establecimiento de los bosques permitió también que nuestro entrevistado mejorara la genética de los animales. Antes trabajaba con el denominado ganado 7 colores. Hoy habla de rusticidad y habilidad materna del cruce Simmental por Brahman. La raza Simbra es una raza 5/8 Simmental, 3/8 Cebú. Esa parte de Simmental pues le aporta mucho a la mansedumbre y por los sistemas que tenemos de divisiones y de corrales pues ayuda mucho a que el ganado pues esté quieto. Hacemos un control de desparasito con levamisol, ¿sí? Tratamos bueno, tenemos rato que no implementamos las ivermectinas por el tema ambiental, estamos desparasitando con levamisol, obviamente hacemos un control de vitamina A en el tema de verano y un control de complejo B en temas de invierno en su momento. Las mayores dificultades que se presentan en las ganaderías de la zona tienen que ver con el control de mosca y garrapatas, aspecto que según nuestro entrevistado es mucho más sencillo en su predio gracias también al microclima que ha logrado con los árboles.